Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV goko tugikiugaga nikuo kwa njata ya ruriri na riu ri mwiroreri wa Kikuyu Star TV ajitikirie mwako mwe gutware ngina gwe Samidoh kana Samuel Muchoki kana makimwitaga Samuel Muchoki. Riu Samidoh ri ni ekirakaritio muno ni shabiki wake, ndikwe kana tukumwita shabiki kana tukumwita hater. Hita uyu ri aragikorwo akira Samidoh ati ni wega agikorwo agitigana na sherehe nyingi nari agithie kanitha ono akorwo no rita rimwe. Kuragithire atiriri mundu ugwitwo Samidoh ri aragikoragwo agitira mafans ake igongona akiri nario kuria mwena-ini wa Thika haria arakiandikite atiriri, this Sunday tupatane kwa the Groove Experience Sunday for the families at Thika Groove. Family will interact as they familiarize with the project. You and your family are invited. Entertainment by Muigai Wanjoroge Solinga Band and IMC Kihenjo. We shall have nyamachoma and snacks for the kids. Thika Groove, 2 minutes drive off Gatanga Road at Blue Post, Thika, Chania. Ocio ni mundu ugwitwo Samidoh haria aragikoragwo agitira mafans ake igongona riria akiri nario kuria mwena-ini wa Thika, igongona ria Groove Experience Sunday haria akenyitete family ugeni niguo magikorwo magithie makimenyana makiria. No riu ri thutha wake gwikorwo akiandikite invitation ino ri hita wake umwe ni aragikorwo akiyumeria na akimwira atiriri, sasa wewe na hizi sherehe zako mingi nduthie kanitha mani ona rimwe ayayayaya. Ruri shabiki arakerire Samidoh ati handu wa gwikorwo agithie sherehe ici nyingi ri nari agithie kanitha ona rita rimwe nari korwo agithie kanitha rita rimwe. Nake Samidoh ri aragikiuga ati tondo wa ndumaine ucokagerie ndumaine, arakimucokeria arakimwira atiriri, sizikikuuma sana ujinyonge tu, utaishi aje kuteseka juu ya sherehe zangu na kamba ni 10 bobo. Oh yes, ucio ni Samidoh agicokeria hita wake haria arakimwirire ati ungiona sherehe ciakwa ta cirakuboa muno ri ni wega ugikorwo ukiyuraga, ti wega ugikorwo ugiteseka ni undu wa sherehe ciakwa na mukwa wake wita no ciringi 10. Koguo ri Samidoh arakira hita uyu wake ni wega agikorwo akiyuraga no ye sherehe ndaragikorwo agitigana nacio. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV ri itu tugikiugia atia na mzima makiri na kurugani magitwerire maisha no maya ningi na kahinda kagere guku ni kwa Kikuyu Star TV.